Aso Lua o vaiaso taitasi o avanoa loa o talanoa atu ai le Radio Samoa i le Afioga i le Konesula o le Malo Tutoatasi o Samoa i Niu Sila nei, le Afioga Afemata Palusalue Faapoolemalu, lea ua faatasi mai le tatou polokalame lenei taeao. Afia mai o le polokalame lenei taeao fou. Faafetai mo le taimi, malo soifua manuia lau Afioga Mata. Ia, malo lava soifua lau susuga le Aoao Tavai. Ia, faapea foi le maleifua mai i faguga lelei o si o tatou atunuu i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai mo lenei taeao fou, o lea ua tatou savalia le aso muamua lenei o le masina lona 11 o le tausaga. Ou te iloa e i ai nai vaega taua lava o lea na amata ona fofogaina foi e lau Afioga i le Konesula i lena vaiaso ua mavae. Ia, o le tatou galuega lava e ogatasi ma le aoaoga a le Tusi Paia, e tupu le faatuatua i le taulogologo, ia, o le upu foi a le atunuu, e logo lava le tuli o le tātā. O le tā taualaga la ma le faamanatu i le atunuu, tatou uma lava ia e fia faimalaga i Samoa, o le taimi lenei e tatau ona faavasega ai o pepa se i siaki lelei le passport, ia ma vaega uma faapea. Ia o le a atu atu pea mai le atoaga o lea vaega faamolemole, Afemata. Ia, faafetai lava Tavai, moni lava o le taulogologo lava e tupu ai le faatuatua, ae a tapena mamao foi e le faapuleina ai i le taimi mulimuli. Ia lava. O le faamoemoe o le o le tatou ofisa, ia, e tapuni i le aso 22 o Tesema 2023, o le aso Faraile lea, a o le aso e faagata ai le faiga o tusi folau o le 13 o Tesema. E mafua ona e 5 aso e tapena ai le tusi folau. I o lona uiga, e tatau ona ave i totonu lau talosaga i le aso 13 o Tesema, le aso mulimuli lea. Aua faatoa toe tatala le ofisa i le tausaga fou i 2024 i le aso Gafua, aso 8 o Ianuari. O lona uiga e tatau ona tapenapena lelei ina ia aua ne i faapopoleina ia tupu ae se faalavelave o lo o tapuni le tatou ofisa. Ia ae le gata foi i lea tavai, o le pemita lea e mafai ai ona e malaga i Samoa i le one way ticket. O lona uiga e mafai ona e malaga ai i Samoa i le tasi lava le totogiina o lou alu. Ae ia ona fuafua ai lea o oe i Samoa le aso e toe foi mai ai. A o mea nei e tatau ona faautagia, ia le faiga lea o le exemption, e le faapea foi o tagata uma e agavaa i ai. Na o tagata o umia le tusi folau Niu Sila, Ausetalia, sa fananau i Samoa. Ia le gata i lea, ia po o se isi o ona matua o lo o sa fananau i Samoa. O tulaga ia e tatau ona faautagia. Tatau la ona afai o se tagata o na fananau ona matua i Samoa, ia e tatau ona aumai le pepa fanau o ona matua e prove ai o ia o citizen Samoa a o lo o faaaogaina le tusi folau Niu Sila o Australia foi. Pei o nai mea laiti ia e tatau ona faautagia i ai si o tatou atunuu mo le tapenapena mo tusi folau. A o le isi tulaga taua, e siaki lou tusi folau po o pe le i uma aso. Po o expire, ae le gata foi i lea ia mautinoa e le o faaleagaina le tusi folau aua e le mafai ona e malaga ai, e le talia oe i le malae vaalele. O lona uiga e tatau ona silasila lelei aua o isi tusi folau e aumai ua matafi le ata ua faaletonu susu le tusi folau. Ia o tulaga uma na e tatau ona asiasi i ai ma siaki lelei o lo o lelei lou tusi folau ma tapena lelei. Ia ma ia aua ne i ua uma le aoga po ua expire le tusi folau. Ia o nai mea laiti lava ia e tatau ona silasila i ai, ia mo taimi e fia malaga ai i Samoa po o se isi lava atunuu. Ia pei o nai faamanatu ia Tavai mo le silafia e si o tatou atunuu. Malo, faafetai lau Afioga Fuaimata mo faamanatu taua lea. Le atunuu ma le faafofoga mai, o le uma foi le ma talanoaga ma le Afioga i le Konesula, o le a avatu le telefoni e mafai ona valaau i ai e lava ai le taimi e faamanino ma faamalamalama uma lava ia vaega o le auaunaga a le Afioga i le Konesula ma le Ofisa foi i nei i Aukilani. Toe tasi lava le vaega taua e lelei pea le faamanatu lau Afioga Fuaimata faamolemole o le lava o le taimi lea ua tuuina atu, aemaise lava le taimi e process ai le tatou tusifolau. O le taugofie foi lena mo tatou pe a faatali pea i le umi e fai ai le galuega lea. Ae a te i ua e vave ona e manaomia lau tusifolau ona ua e fai mea tuu ma e le manatua, ia e i ai la le eseesega la o tau o vaega ia lua faamolemole Afemata a. Ia e mo'i lelei lava Tavai, faafetai foi i le itu ua e faamanatu mai. E tusa e 5 aso e process ai le tusifolau i ona tulaga masani. A faafogafoga mai, le ala lea o le tapuni o tatou tusifolau i le aso 13, ona e tapuni le ofisa i le aso 22 o Tesema, ae tapuni le faiga o tusifolau i le aso 13 o Tesema. Ia, ona process ai le 5 o aso. Ae peitai la pei ona e saunoa Tavai, a i ai la ni mea e tutupu faafuasei, ia, e manaomia ai le tusifolau e talosaga nei ma maua nei a, ia e fai la se taugata o tulaga na. E masalo pe faaluaina le tau o le tusifolau masani pe a process i le 5 o aso. Ia e taua tele lou silasila i siaki lou tusifolau, ia ina ia taugofie ai foi mo le faiga o se tusifolau fou. Malo, faafetai i lenei taeao. O, e i ai nai nisi o le atunuu na talanoa mai, e lelei le avatu pea i lau Afioga Afemata faamolemole fesoasoani mai. O tatou foi nei o mai pepa faigaluega mai Samoa, e omai faamautu i totonu o Niu Sila. E omai la e le nonofo i Aukilani o le pepa faigaluega, tau na faigaluega po o Hamilton po o fea lava. Ae omai nei e tau sui la le faaiuga ona o tatou aiga i nei foi lea i Niu Sila pe ua fautuaina e nofo i Aukilani le tele galuega i Aukilani e le faatonuina e le matapia le manaia o le upu masani a le atunuu. A o le uiga o le faamatalaga foi lele, ia e lelei le aumai pea o saunoaga a lau Afioga foi o le sui o le tatou Malo i totonu o Niu Sila nei. E lelei le utagia pea o nai vaega o lea omai latou mai Samoa e galulue i totonu o Niu Sila. Ia se i faamalia foi le mea na ala ai ona omai i totonu o lenei atunuu faamolemole, Afemata. Ia faafetai ia Tavai. Tasi lea faafitauli o lo o tulai mai pea nei o tatou tagata, aemaise aiga o alo ma fanau o lo o malaga mai i galuega faavaitaimi. Manatua na ala ona fai le pemita e malaga mai i Niu Sila, ona o le galuega faavaitaimi lea e malaga mai ai. Na o le faaoloolomaau atu i tatou aiga e onosai, e tatau ona faamalieina aiaiga o le visa, aemaise o le feagaiga na saini i Samoa, e sau le tagata lea e malaga mai Samoa i luga o galuega faavaitaimi, e tatau lava ona faataunuuina le faigaluega i le i faatoaga ia ma tulaga o faatoaga o lo o sa fuafua e malaga mai ai. E i ai faafitauli e tulai mai, afai ae lipoti mai i le ofisa po o lipoti sao foi e Samoa le aufaifaatoaga lea na malaga mai ai, ia e leai lava se isi auala o le toe faafoi ai i Samoa. Fai foi ia e aumai tauanau e o latou aiga e nonofo i Aukilani ma maua ai galuega, e le faatagaina lea fuafuaga. A lipoti mai le ofisa, lipoti i Samoa, e pau lava le mea o le saili o le tagata ia ma toe faafoi i Samoa ona o ia fuafuaga. E pei o se tatalo atu lena a le atunuu ina ia faautagia pea feagaiga ma maliliega na faia e tatou atunuu i Samoa, ia aemaise nai nai aufaifaatoaga i inei o lo o manaomia le fesoasoani ma le mafuaaga na ala ai ona malaga mai ia tatou tagata. Manaia, manaia. Faafetai mo le faamanatu foi ma le tuualalo a le atunuu i lea tulaga. Lelei, o lo o matauina o le tele o le tatou oloa mai Samoa o lo o mai totonu o Niu Sila nei, ia ou te iloa foi faapena ia Ausetalia ma isi vaega o le lalolagi. Ae mo tatou ia i totonu o Niu Sila, ia o lo o ta faamanatu pea i lea aso Lulu ma lea aso Lulu, faamolemole o le tatou sao, o le fesoasoani mo le economy a Samoa ma nai faatoaga i Samoa, ia o le faatau o tatou oloa ia o lo o maua nei. Ia, faafetai ia Tavai i tulaga masani lea. E lagona le agaga faafetai ona o lou vaaia lava, ia o lou taumafai si o tatou atunuu i nei e faatau fua foi o faaeleeleaga si o tatou atunuu auina mai i Niu Sila nei e momoli atu ai le agaga faafetai. A le faaoloolomaau lava lea i ta polokalame i aso lulu taitasi, ia o le tatalo atu pea i si o tatou atunuu, ia mo le fesoasoani lea i oloa auina mai a si o tatou atunuu. E le gata i le fesoasoani mo nai aiga ma le aufaifaatoaga i Samoa, ia a o lou sao lava lea i le tamaoaiga o si o tatou atunuu. O le mea lea e tatalo atu ai pea i o tatou atunuu i Niu Sila nei ma Aukilani, ia i oloa o si o tatou atunuu o lo o aumaia i Niu Sila nei, ia mo le fesoasoani mo nai o tatou tagata i Samoa. Le agaga faaaloalo Tavai. Lau Afioga Fuaimata, faafetai tele mo le taimi lenei taeao, se i vagana ai se vaega ua misi ia te au, po ua pau ia te au e te fia saunoa i ai. E faauma mai le ta polokalame lenei taeao. Ia, a liu mai ae le faiaso o le alii a manatua foi ia se i oo i le vaiaso i ta polokalame o le Aso Lulu. A o le agaga faafetai Tavai o le maua pea o le avanoa o lenei ofisa, ia mo le tatou polokalame i vaiaso taitasi. Ia e momoli atu ai le agaga faafetai i lau susuga Tavai, ia e le gata i lea o le tatou Leitio Samoa. Ia ma le agaga faaaloalo tau ia ina ia manuia feagai ma galuega o lenei aso aemaise foi si o tatou atunuu i le feagai ai ma galuega o tiute ma faiva. Ia ma le agaga faaaloalo ia manuia lenei aso faasoifua ia. Faafetai lava. O le Afioga i le Konesula o le Malo Tutoatasi o Samoa i Niu Sila nei, le Afioga Afemata Palusalue Faapoa Lemalu.